Christmas ahung nei tol hanin ke pata Christmas ka man te ding hi tia nausi ho kimin asut anangayo hite ka hu hi thinglang ga mahin ne le cha ho wang cho thu lo thinglang lo ki bola kilam thu nga nei hinla chele wale na ho kenglam jing a hin chele wale a sa le jing nei dammo na ho azong ki pule le hi ha sata hi ji kumle la ahung lungin December la ahung hitan mitin ki pana Christmas ahung nai tul tul tan amita kip in sil le chen in le lo ki su tu din ahung boi le jeng tawin sim lai ho zong exam bola sutikal nga alal amgam tawin hi hinla ke ho in sung chu kanu naw nei dingin ahung dam motan sum le pai in le lo su tu ding lovin kanu dam lo ze in gen thei ten hin kho ka mangu vin hi December tarik ni ahung hitan kanu zong kison lalnan adim thatan chuin ka kom a boinu Christmas ke pa na manding hina 80 in ken zong henge heno iti zong le ki pa ata ka manding a hi kati pi le kanu chu akipa le zeng nei kanu chu anat tholal che che jing tan ke ho u cha he da ima seilo wanga gu thima kapa koma boinu pa tu chung hi ka asat to le jenge izam tia damlal na ka nei kha le cha te hin gen thei sa o ke hi zong leng kalhagaw le kalung sit nan na pi jing diwa hi tin anawai le in hiti chun acha te ke ho hin khoding gel nan analiso so jing ta nahi kapa in zong itial hamon jing wangin kanu chu alal che che zotan chu in kanu in ke koma boy ka ko man sei bangin ke pa ata Christmas na hin man te ding wa hi ong kanaw ven mi cha te banga von tha von lum a ki von zo loading ne hi ziun kalung khame hizong le boy von tha von lum sanga ke pa ata Christmas manding alo pi zoi tin ei koizin amit hi ki thi nei chuin kanu in kanaw te ni to ei koizuwin Jesu leise da gen thei tin che thua ahung pin hi van lal cha mona nei lo nang le ke dinga bongjun nam sela ahung pin hi ki pa thanom ta na lim chi di wa hi tin ei hilun katawna sumila umem lungsedin sangin katawna tila khu ei sa biwin tawna ei man pi win hi hiti chun phat hung chin December tarik nga ahung hitan kanu zong alup na akunin thau theilovin na tholalin apeng peng jin tan keiwang chapang aloji ki hello hospitala puiding la lungman ponge tin kanu anom ki pon hiti chun ke zong kanaw te ni ka puido in ka kichi pi ta nahi hiti chun sun nidan som lakhat velin kanu naw nei thu ai sei pi uvin so pi pasal hoi ta khat kanai ki tai tin ka ki pa le jeng nei chuin in langa naw sen mu kal nga alalin ka lai su thotan hiti chun in ai lu sa apovin kapa in azoting hungpui kit nange aniki chim ta divin atin chuin ka ki chip naw mun chu ka ki le ki tawin hi chapang ka hiwangin kanu o kaza lo je chun kalunga thil tampi ahung ki langin kamit hi ahung long do zu jeng tan hinla kaloi hole kanaw tenin a het ding kanom pon ana an in ka kitimin ahi a hinla kalung thim no momong pon kapa in ei ko dibo chu kapum nga jeng ta nei phat jong so nai lovin nidan khalle ake donin hawin langa kunin thida ahung ging jeng tan kalu chu a bom te apa hel jengin
ahin la kanu ahi ding chu ka ging cha him pon alang khana kaloi hole kanaute ni chu kicha nan adim kidun kanaute ni chun ei kol cha khi jing hlonin chom khat jovin kicha umme ina chi taw hite tin in lang ka zon gam ta fe nei in ka galul le naudom te ni chun boy hin nanaw hi pasal hin a hoi le jinge tin e hin pi chun kanaw chu kapom le kanaute ni chun chop ding tin aki chu tho jing hlonin nei naw ki poma kanu ko ma galu ding ka go lai ten kapa holim kazan ka nga in hi le boinunu leisi hi khat le khat kidala anamun hi ipi kalo ding ham keima geldan le deidana damsa ading hileng ton so na ka damsa ading nei kanaw lunglei selin chol do tan nei vail ha an ho hin mol so pi te ding ka hi hichan a sei ka za achun kot bula ka tovin ka kap dan ta nei hichun husung mi ho ahung ki khom vin kei ho ucha ei bui pi uto naw sen a bui pi uvin kanu long dam sa chu akung sunga akoi tu tawin a chai na ding hi zong le amai be mu thei nadin ka thumin hin la ai mu sa ta povin kanu jing ka kapo do di ko na ka mu chu a chai na hi jing ta nei kanu mai ka mu lo pha chun kanu ka jing heno hung thovo nang zawlova iti hin kho ka man diu ham inven kanaute ho hi ken ipi kaloding ham heno hiti dinga nei lai tan jing hi na ki oi hinam hung thovin ka hin ngai wale heno tin ka kap tan kanaute ni zong alhem biding bejin nu ngai jin ka kap ta vinei zanidan ni lang a hi phanin than ho asim sai jun kanu ngai ta longdam sa chu ka vui do ta vinei kanu in ei dala phadin phache sa ho ban nei chan kalunga ahung langjin alang khada kanaute iti lamona ho kha ding ham ti ho gel nan kalung jing le jing nei hasata in naute sin pumin in sunga minu din munchun ka hung ding tan loi le gol ho ka vet ji te ni sin nom te ne ki chim jibin o cha nan ka dim jin agu in mithlin kalong long ji ta nei Christmas ahung nai che tan loi le gol te chule von thai na ki von pan tan ki chip na aza za a ki chovin ki pa ten hin khu amang tawin ke ho u cha chula naw sen be a hung ji hon sum zakat zani tia e hin pi ho naw sen an cho nan a ki chai pe ji tan naw sen zong wa alal de din ka umji vinei nila khat ka naw te ni chun heu ke ni zong pa sel pistol von tha ei cho pi hlono tin ahung ki phin hlan tan seiding le gel ding halloween kamo ka ta nei chapong ki nepna athona don buding kanup lo je chun henge boy ka cho pi hlon ding nahi tin ka don bunin nahi le aki pa hlon dan chu ke jong ka ki pa le in adei hlon thil ho ka cho pi ting le aloi ho ko ma asei hlon didan ho asei hlonin thanum ten ei mulhon ta nahi hiti chun phat hong chin December tarik somni ahung hitan ke jong ka naute ni ding second hand be hi jong le ga cho pi tange tin bazar kai ding chun naw sen ka hin ki puin ka naute ni phat in ka vai la in ka hung ki pat do ta nei ei jong chapang ki hin laiza ka hin khuman chu ka ki vet le ka zan mang bangin ka gel jin lunglim thailovin angol bangin ka umji nahi hiti chun keng lam sau ta ka hin zo jing lai jin kalal wal be se jing tan kamo ka kit dan nahi kanaw sen chu dut ka chep sa in ana na in keng lam ka hin zo chai jin auto ka to do ta nahi ka bek ka vet le ka sum chu zali le som nga omin bhara chilang hunglang somli alut le naw sen an cho na ding in langa naute ni kinep na ho ka gel kit le kalung amo jin jing in
ka kap pumin heno nei hin ven hiti dinga nei phalena nako ma ka kitip na mol so ding kanome hin la chapang din mundin ka din mun hi asang be se azengi heno nako ma ka kitip na kamol so zo lo zong le thlase hi in bazar sunga chun lungdong ta in lampi pa ma ka tovin ka kap ta nei chom khat set ka kazovin kanung langa kunin pasal khanin e hin ko pumin ein khoizin kada ado in kavelle kapalin ane hita nei kapalin kamuchun kalhasit akibe in hakan ka kaptan ei le boy kam hi in naka ding kapal boy lungkham hi in ken ka zo chana ka vet jing ding nei ve 18 keizong ka kipa le asing nei hiti chun kapalin to bazar ka kailhonin kapale kanaute ni to keiding sille chen thingsen in ei cho pi uvin nausen enjong Christmas sunga ding thingsen in ei cho pi in nausen jong lakhat ling nai lov hi jong le ama ding in tin blanket lum thar khat ka cho pi hlonin kapalin to ki pa ta in lang ka hin zon hlon ta nei in kalhunin katha achol he wangin kathil cho ho zala kanaute ni ke pa ding ka gel le ka ke pa le zeng nei hiti chun Christmas sunga chun kapalin in ei umpi vin ei lamon ovin loile gol te o chat na ding lovin ke pa na ling se in Christmas chu ka hin mang chai ta ve ei Christmas ki chei ni chun kanaute si chu von tha von lumin ka von su occasion boy tuni hin heno umte hi zongle henu ko ma ikitip naw imol so ta aziun heno lhana chiu hite tin kanu lhana ka puize nei kabonun kanu lhana ka to uvin heno thangwan sanga konin na lai gil ga cheng hin ven nang ngai jin ka kap ve heno thawla be in nei hung them bi uvin nang zaw lovin kamong zo po ve tin ka kap chi uvin nei ka kap khop se uvin chu in keiman jong heno nako ma ka kitip na bangin kipa te in Christmas su ka hin mang chai ta vin kanaute ni zong nu lolam hephalovin kipa te in Christmas amang thon nai kanaute ni kipa in keizong ka kipa le zinge heno ka sei num pen chu nako ma ka kitip na kamol so bangin nang zong lung kham te hin ven von tha von luma ki von zo lo ding tia nei lung kham a hin kabonun von tha von lumin ka ki von chi ve lungse te in lung kham te hin heno tin kanaute ni zong ka lhem bi in hung ki le din ka tim ta nei ka hung diu ko nin heno lungmong hlamong in chol do in lang chung thangwana ai nanga azingovo pa ko ma lungmon thamona nei hin thum pi zingovin tin na lai gil ka chengin ka hin thum ve tin kanul hana konin ka hung kile ta ve nei chaga gen thei te dinga nule pa pakai hi zinge ki pa ta Christmas mang che din ka hin ti mo ve lunglut ta ngai ho zo se na bon chaw chunga ki pa tu gen se je thusim hichanin ki chai tai